Аҵарадыррахь амҩа узаазыртуа, актәи акласс инаркны 11-нӡа мҩақәызҵоз, ззанааҭ зыԥсҭазаарахо, абарҭ зегьы зызку арҵаҩы иоуп. Алиса Чагәааԥҳа 17 шықәса ҵуеит Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы алагарҭатә классқәа рҿы арҵаҩы изанааҭ ала аус луеижьҭеи. Ари азанааҭ бзиа умбозар, унапахьы иузаагом, лҳәоит лара. Ахәыҷы актәи акласс ахь данымҩахыҵ, имаршәа укыроуп, зегьы рызнеишьақәа хаз-хазуп, лҳәоит арҵаҩы. Хаҭала урызнеироуп, гәыблыла знеишьак рымоуп зегьы. Бзиа умбозар, рцәаҩа еиԥшӡам зегьы. Ари сгәы ԥиҵәеит ҳәа уанынаидҵлак, нас аус узымуӡеит, уажәшьҭа инкажьны даҽа занааҭк унапала укроуп. Алиса Чагәааԥҳа иазгәалҭоит, арҵаҩы изанааҭ хәыҷы аахыс бзиа ишылбоз, ашкол данҭаз лырҵаҩцәа дышрыцклаԥшуаз, аиҳаракгьы алагарҭатә классқәа дышрызҿлымҳаз атәы. Сзанааҭ сыԥсҭазаара иахәҭакхеит, даҽакы схахьы исзаагом, лҳәоит арҵаҩы. Аҵара санҭалоз, уи есымшагьы исҳәоит, сҭаацәа ирҭахын медеҳәшьа сцарц азыҳәан, аха сан лаҳәшьа арҵаҩ лзанааҭ лнапы алакуп, убыс салҳәон, шәҭалозар, нас, шьҭа нас медеҳәшьарахь ибҭахымзар, алагарҭатә школ рҵаҩыс бца, изыԥсоу быздырӡом, аҵаҩцәа брыдтәаланы, сааҭктәи аусуреи, нас абри знык ирыцҭухыз апатреҭ шықәсқәак рнеисуан уануахәаԥшуа, убри еиӷьу ыҟаӡам лҳәон, иара иаша азыҳәаны, нас ицәгьоуп, иуадаҩуп аус рыдулара, нас имариоу ус ыҟаӡам, аха уанрыхәаԥшуа угәы иазҳаҵәҟьоит. Аҩра, аԥхьара, аидҵара, аигархара, асахьаҭыхра, ашәаҳәара уҳәа ирацәоуп актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа арҵаҩы ахәыҷқәа ирызналго. Уи иабзоураны ауп аҵаҩы бзиа ибо амаҭәаргьы шаликаауа. Еилых ҟамҵакәа, зегьы еиԥшны уанрызнеи ауп уџьабаа лыҵшәа анубо ҳәа азгәалҭоит Алиса Чагәааԥҳа. Зегьы хаҭала ирызнеитәуп, ҳаибадыраанӡа маҷк иаҳцәыуадаҩхоит, аха нас исзалҵуа ҳәа сыздырам, аха зегьы аӡәкны избоит, зегьы сшәануп, сшәабуп, сагьшәандууп, сагьшәабдууп, сагьшәаҳәшьоуп, сагьшәҩызоуп ҳәа нараҳәан, убыс ԥшьышықәса ракәым иаанхаз ашықәсқәа рзыҳәангьы, 11-тәи акласс аҿы инеиаанӡа сеизтәуп сара исааӡаз ҳәа срыхәаԥшуеит. Ахԥатәи акласс аҿы аҵара рҵоит 25-ҩык. Угәы иахәаратәы, дара зегьы рхатәы бызшәала аҷҷаҳәа ицәажәоит. Раԥхьа акласс аҿы иҟан ацәажәара зцәыуадаҩызгьы, аха иахьа рбызшәа рҳәоит. Сара сырҵаҩы илыхьӡуп Алиса Рауль-иԥҳа. Ҳаурокқәа зегьы ҳалҭо иҟаҳҵоит аҩны, иаҳҵоит ҳаурокқәа. Сара бзиа дызбоит, дҳацхраауеит, лылшәа цәгьаӡам. Алиса Рауль-иԥҳа илҳәоит ишылцәыуадаҩу ԥшьышықәса аҵара дырҵаны ахәыҷқәа роужьра, аха угәы шьҭнахуеит дара рыԥсҭазаара ҭышәынтәаланы ишьақәгыланы ианыҟало. Бас ушьҭахь Алиса Рауль-иԥҳа ҳәа анҿырҭуа, унхьаԥшны ухәыҷқәа аԥхьатәи актәи акласс аҿы иааины ирызҳаны ианубалак, угәы иазҳауеит, ҳәарада, рыбзиа анырҳәо нас. Иҟалап арҵаҩы изанааҭ егьырҭ иузрыдымкылозар, уи иаҵоу аԥхареи аҭакԥхықәреи акырӡа ирацәоуп, аха рџьабаа лыҵшәақәа анырба, дара рзы гәахәара дууп. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.